Hæ, velkomin í Íslensku fyrir útlendinga. Í þessu myndbandi vil ég segja ykkur aðeins meira frá sjálfum mér svo að þið geti kynnst mér betur og vitað hvernig stendur á því að ég tala íslensku. Og ég veit að það á eftir að vera mörg mistök í þessu myndbandi í íslenskunni minni, þannig að ef að einhverjir Íslendingar eru að horfa á, þá megið þið endilega leiðrétta mig. Ég heiti Brian. Ég fæddist í Bandaríkjunum, þannig að móðurmálið mitt er enska. Og ég er 26 ára gamall. Ég hef alltaf haft áhuga á öðrum tungumálum og ég byrjaði að læra íslensku þegar ég var 18 ára, sem sagt í 2011. Í háskólanum mínum var boðið upp á íslensku námskeið og ég skráði mig inn í það því ég var mjög hrifinn af Sigur Rós, íslensku hljómsveitinni. Þannig að ég lagði mig fram að læra málið og í 2012 þá fór ég til Íslands til þess að stunda trúboðsstarf og ég gerði það í 2 ár og það snerist aðallega það að boða trú fyrir Íslendingum og gera það á íslensku. Mér fannst það mjög skemmtilegt og ánægjulegt starf og ég náði góðum tökum á málinu. Í 2014 þá kom ég heim til Bandaríkjanna og hélt áfram í háskóla. Ég lærði málvísindi með aukagrein í Norðurlandafræði og náttúrulega svo hélt ég áfram með að læra íslensku. Í málvísindum þá lærði ég hljóðfræði og hljóðkerfisfræði og í aukagreininni minni þá lærði ég sögu Norðurlandanna og líka hvernig á að lesa Íslendingasögurnar og mér fannst það mjög skemmtilegt. Ég byrjaði líka að læra dönsku og ég er orðinn ansi góður í henni, samt ekki fullkominn. Ég myndi segja að ég tali dönsku aðeins betur en íslensku en það er samt mikið eftir að læra. Á sama tíma og ég var í háskóla þá kenndi ég íslensku fyrir fólk sem ætlaði að sinna trúboðsstarf á Íslandi og ég kenndi líka nokkur námskeið í dönsku og þá loksins útskrifaðist ég í 2017 og ég er komin í laganámi núna. Ég ákvað að taka upp þessi myndbönd af því að ég hef gaman af því að kenna og ég veit að það eru margir sem þættir vænt að hafa fleiri gögn til þess að læra íslensku. Þannig að ég vona að þið njótið myndbandana og að þið hafið samband við mig ef þið hafið spurningar eða athugasemdir. En allavega takk fyrir að horfa á og hafið það gott. Bless, bless.